Assalamu alaikum. Aijja 9 tarík Jun 2025, cómbaror hóborot onorá beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Arkanot asé dé pablik ókkol sur gorí bidecót zaibolla cesta gorédde zana giyé. Mrebung tounor ócore muiye thok hénzalla becá-becí thiañ lodde zana giyé. Militari sorkare Arkanot cóbbu tounor mazé becá-becí dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loi hámla gorédde zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore sabskraib goríyore hóbor uore ciyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Mog bagi militari larái óiye dé yá óite Arkanor mazé manúiczon thík moto ham hormo gorí nofaredde hétolla taráttu fottí dinor zibonoré solaibólla becá-becí hoctho ódde yíanolla buli Arkanot asé dé dhoilla bodhoilla zatir bútottu hás gorí Mog ókkol surka báfe bidecót zaibolla cesta gorédde yían zana giyé. Hás gorí Arkanor bútore asé dé Rohingya musolman ókkol becá-becí hána faní loi hoctho fadde zana giyé. Arkanor Mrebung tounor ócore muiye thok hénzalla becá-becí thiañ lor hoiyóre bodnam ekkán social midiyar mazé sorai giyói dé zana giyé. Zeçé ekkán thok hénzalla 3000 óite 10,000 foijjonto lodde yíanolla pablik ókkolottún ek zagattún arek zagat zaibolla habos loito zaiyóre thiañ foicá loi becá-becí muckilot foredde zana giyé. Arkanot cóbbu tounot militari sorkare hóthat gorí larái noó dé elakar mazé dhoóñr hátiyar loi hámla goríyore maiyafua uggúa moriyóre becá-becí gáil óiye dé zana giyé. Héndilla militari sorkare kissú tuakka nogorí pablik táke dé zagar mazé pling loi ar dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loi hámla goré dé hétolla pablik ókkol becá-becí dhorot ar ferecanit asé dé zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríyore hóbor uore ciyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.